Zoo siab qhov hnub no celebrate 25 years lub tuam tsev los yog pawg ntseeg nyob rau ntawm no, koj xav li cas koj yog ib tug hluas hluas tuaj koom lub tuam tsev ntawm no? Rau lawv zoo siab tias lawv muaj 25 years here, and they're really successful and pretty faithful to God. Thaum koj pom coob coob li no koj xav li cas thiab koj yuav hais qhia li cas rau cov tib neeg tab tom saib TV ntawm no? Xav qhia rau cov tib neeg tias, yo, I appreciate the way that they help support the church, and there's so many believers here, and that's pretty much it. Ok, ua tsaug ntau na. Yeah, thank you. Hnub no tuaj ua dab tsi cas coob npaum li no? Hnub no peb kuj ncu txug pawg ntseeg no tsim tsa muaj 25 lub xyoo lug lawm. Ok, tab tom muaj ib co Hmoob tab tom coob coob saib TV ntawm no, koj yuav hais qhia li cas rau lawv? Hnub no peb zoo sab heev, peb pawg ntseeg no tau muaj nyob 25 lub xyoo. Vaajtswv tau paab peb, peb kuj vaam hab ca sab tas Vaajtswv tseem yuav paab peb 25 lub xyoo yav tom ntej hab ntev ntev moog yav tom ntej. Kws yog mej join peb no los xaav kom mej nrug peb zoo sab hab ib plag kws mej thaij peb moog noj mov huv peb celebrate ua ke huv. Ok, ua tsaug ntau na. Ua tsaug. Ntawm no yog lus tshaj tawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau tim Hmoob Village, lub khw Hmoob Muag Tshuaj Ntsuab yog ib lub khw uas yuav pab tau koj yog koj muaj mob raws li nram no, xws li yog cancer, ntshav qab zib, ntshav siab, kas cees paug, kis li vas, kab siab daj, txeeb zeb, txeeb zig, coj khaub ncaws dawb, mob qhe, ua qoob, mob tsev me nyuam, txiv neej tsis muaj zog thiab lwm yam. Dua ib zaug ntxiv, xov tooj yog 651-274-1154. Yog vim li cas koj ho tuaj rau pawg ntseeg los yog lub church ntawm no? Koj sim qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tab tom saib ntawm no. Qhov kuv tuaj lub church ntawm no mas kuv kuj hnov tias lub church no 5 lab. Yog kuv xav hais tias yog kuv mus rau cov church me me tsis muaj nuj nqis mas tej zaum kuv pab lawv los tsis tshua zoo. Yog kuv xav mus rau lub nra hnyav es kuv yeej hnov tias lub church no mas ntshe lawv nuj nqis ntau no kuv thiaj los lub church no es kuv los pab lawv. Ok, koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu Ntsuj Yig no, lub npe Amelikas hu Johnny. Johnny, xeem Vaj. Johnny Vaj. Ok, koj tuaj lub church no hnub no yog ua, yog vim li cas cov neeg ho tuaj coob coob li no? Hnub no yog ib hnub kws peb kev zoo sab kws peb celebration peb lub church yog 25 xyoo. Peb txhaj caw tej kwv tij phooj ywg tuaj hab caw cov xib fwb cov txwj laug kws puab tau ua dlej num paab rau peb lub church no ntev lug lawm, peb caw puab tuaj nrug peb koom hab cov phooj ywg sawv daws tuaj nrug peb koom. 25 lub xyoo celebration lub tuam tsev no mas yog? Ok, zoo siab uas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tuaj coob coob li ntawm no, koj xav li cas yuav hais qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus cov tab tom saib ntawm no hais tias txoj kev ntseeg los yog txoj kev ua Vaajtswv tes dej num tau 25 lub xyoo rau lub tuam tsev no koj xav li cas? Yog ib qho kws zoo kawg kuv has tshaj tawm rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob has tas txuj kev kws peb ncu txug 25 xyoo no yog ib qho luj kws Vaajtswv tau foom koob hmoov pub rau peb, es peb cov kws nyob koom ua ke no tes yog Vaajtswv txuj koob txuj hmoov pub rau peb, peb txhaj nyob tau le nuav hab peb has vaam meej hab txhaj le luj hlub txug na hnub nuav yog Vaajtswv lub koob lub npe thiab tau ua lub koob tsheej 25 xyoo no mas yog. Ua tsaug ntau na.